Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ уе зӕр хорз. Абон цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уый фӕнысан кӕндзынӕн. Фӕстаг хатт ма сцалцӕг кодтой раст 1975 азы республикон психиатрон рынчындоны хайӕдтӕ бындуронӕй рацарӕзтой. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕн республикон ӕмӕ федералон бюджеттӕй рахай кодтой 30 милуан сомы. Нымӕцон технологитӕ ӕртӕккӕ сты кӕмфӕнды дӕр. Ахуырадӕй райдайӕмӕ фӕуы журналистикӕйӕ. Информацион технологитӕ ныртӕккӕйы царды цавӕр бынат ахсынц, ацы фарстайыл ныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Белоруссийы минӕвӕрттӕ. Телебастдзинады хатдзӕгты тыххӕй радзурдзыстӕм. Рӕстӕг йӕ бынаты нӕ лӕууы. Раздӕры сывӕллон ӕндӕрхуызон ныртӕккӕйы сывӕллонимӕ ног мадзӕлттӕй архайын хъӕуы. Ног ахуырадон методикӕтӕй куыд пайда кӕнын хъӕуы бӕстондӕр, скъоладзауты ахуырады хӕрзхъӕддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн цавӕр уавӕртӕ скӕнын хъӕуы, Цӕгат Ирыстоны скъолаты разамонджыты хӕдивджытӕн сарӕзтой ахуырадон курсытӕ. Цӕгатирыстойнаг энергетиктӕ ӕмӕ тӕрхондоны пъырыстыфтӕ сарӕзтой иумӕйаг рейдтӕ. Фӕлхасгӕнджытӕ ӕрдомдтой сӕ хӕстӕ. Сӕ фылдӕр хай хъуамӕ бафидой хъармгӕнӕн хызы куыстуӕттӕн. Электрон тыхӕн чи нӕ фида, уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уӕлӕмхасӕн хӕрдзтӕ. Разамындӕттӕг компани Россети Цӕгат Кавказ ӕмӕ Цӕгат Кавказ Энерго-йы кусджытӕ Дзӕуджыхъӕуы бабӕрӕг кодтой, электрон тыхӕн рагӕй чи нӕ бафыста, ӕвддӕс ахӕм цӕрӕджы. Мӕйгӕйттӕ ӕмӕ афӕдзгай чи нӕ фиды, уыдоны энергетиктӕ ӕфхӕрынц. Рейды рӕстӕг-иу фӕлхасгӕнӕгӕн байстой йӕ исбон. Ныр ын цӕмӕй йӕ телевизор ӕмӕ гӕрзты ӕхсӕн машинӕ радтой, уый тыххӕй йӕ бахъӕудзӕн йӕ хӕсы кӕцыдӕр хай бафидын. Цӕгат Кавказ Энергойы корпоративон управленийы разамонӕг Бесаты Сергейы ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕрджытӕй ӕппындӕр чи нӕ фиды, ӕрмӕстдӕр уыдонӕн байсынц сӕ исбонад. Хӕсджынтӕн фӕсарӕнтӕм ацӕуыны бар дӕр нӕ уыдзӕн, Хӕстӕ кӕмӕн ис, уыдоны ныхмӕ дарддӕр дӕр арӕзт цӕудзысты закъонмӕ гӕсгӕ цы ӕмбӕлы, ӕппӕт уыцы мадзӕлттӕ. Республикон психиатрон рынчындоны хайӕдтӕ бындуронӕй рацарӕзтой. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕн республикон ӕмӕ федералон бюджеттӕй рахай кодтой 30 милуан сомы. Ныридӕгӕн уал пъланмӕ гӕсгӕ сцалцӕг кодтой дыууӕ хайадӕн сӕ фыццаг уӕладзгуытӕ. Куыстыты дарддӕр дӕр конд цӕудзысты, бӕлвырддӕр Айларты Эмилияйы ӕрмӕджы. Такое отделение, огромное отделение, красиво все, чисто. Республикон психиатрион рынчындон фыццаг хатт бындуронӕй цалцӕггонд ӕрцыд 1985 азы. Уӕдӕй нырмӕ дзы аивгӕнӕн куыстытӕй уӕлдай ницы конд уыд. Сӕ фадӕттӕ дӕр зӕрдӕйы фӕндиаг нӕ уыдысты. Ныридӕгӕн уал цалцӕггонд ӕрцыдысты сылгоймӕгты ӕмӕ сывӕллӕтты хайӕдты фыццаг уӕладзгуытӕ. Куыстытӕ нырма кӕронмӕ ӕххӕст не сты. Сӕвӕрын ма дзы хъӕуы зынгсирвӕзты ныхмӕ сигналдӕттӕнтӕ дыууӕ хайады дӕр. Часть ремонтных работ уже выполнена. Цалцӕггӕнӕн куыстыты сӕйрагдӕр хай конд ӕрцыд. Ам ӕрцыдысты сӕрмагонд ивдзинӕдтӕ. Уыдоны фӕрцы фадат ис нырыккон уавӕрты кусынӕн, нӕ сывӕллӕттӕн та райдзаст агъуыстыты уӕвын. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕн республикон ӕмӕ федералон бюджетӕй дихгонд ӕрцыд 30 милуан сомы бӕрц. Техникон инженер Тотиты Тимур куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ивгъуыд азы кӕронӕй фӕстӕмӕ ам цыдысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Комната есть процедурная, смотровая. Палатӕтӕ, процедурон кабинеттӕ, сывӕллӕтты кӕм уынынц, ахӕмтӕ, исӕнуӕттӕ, уазӕгдӕттӕ. Иу ныхасӕй ацы фарс сты дохтырты кабинеттӕ, иннӕ фарс та рынчынты палатӕтӕ. Алцыдӕр у нывылгонд. Ацы хайады ис дыууын ӕртӕ бынаты сывӕллӕттӕн, ӕртӕ дзы сты боныгон, ссӕдз та суткӕгай. Куыддӕр бӕстыхай кӕронмӕ арӕзт ӕрцӕуа, афтӕ бавналдзысты сывӕллӕтты дзӕбӕх кӕнынмӕ, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм технологиты фӕрцы. Также будем, значит, Уымӕй уӕлдай ма нырыккон технологиты домӕнтӕм гӕсгӕ фӕнд кӕнӕм кусын куыд территориалон, афтӕ инструменталон методикӕтӕй пайда кӕнгӕйӕ. Цыппар азӕй 15 азы онг сывӕллӕттӕн уыдзӕн ӕппӕт фадӕттӕ дӕр низ дзӕбӕх кӕнынӕн. Мах рынчындонмӕ чи ӕрбахауа, уыдонӕн вӕййынц алыхуызон низтимӕ, зонды, ныхасы къуылымпытимӕ, аутизмимӕ дӕр ӕрбахауынц. Дыууӕ корпусы дӕр арӕзт сты ӕмхуызон. Сӕ иу хайы дохтырты кабинеттӕ, иннӕйы та рынчынты палатӕтӕ ӕмӕ хӕрӕндон. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цалынмӕ цӕуынц, уӕдмӕ рынчынты рӕстӕгмӕ раивтой ӕввахсдӕр хайадмӕ. Афӕдз фӕстӕмӕ ноджыдӕр дыууӕ хайады аразынвӕнд кӕнынц. Айларты Эмилия, Бититы Давид, ахӕм хабӕрттӕ. Комкоммӕ телебастдзинад сарӕзтой информацион технологиты ӕмӕ бастдзинады разамынд мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты ӕххуысӕй. Ныхас кодтой Белоруссийы дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ. Сбӕрӕг кодтой ног технологиты ахадындзинад нырыккон царды. Уымӕй уӕлдай ма ӕрдзырдтой регионалон дзыллон информацион фӕрӕзтӕ нымӕцон хызмӕ раивын кӕй хъӕуы, уый тыххӕй дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Информацион технологитӕ ныртӕккӕйы царды стыр ахъаз кӕй сты, уый дызӕрдыггаг нӕу, зӕгъынц Цӕгат Ирыстоны информацион технологиты ӕмӕ бастдзинады разамынды хицау Сӕлбиты Алан ӕмӕ нӕ республикӕйы мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты сӕргълӕууӕг Фидараты Юри. Уыдон комкоммӕ телебастдзинады фӕрцы ӕрдзырдтой Белоруссийы регионалон дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ. И будем совместно вырабатывать вот те правильные механизмы в этом бушующем, меняющемся цифровом информационном мире, потому что, как говорил Путин, кто владеет искусственным интеллектом, будет владеть всем миром, властелином всей Вселенной. А кто владеет информацией еще с допечатных пор, это все владелец мира. Сӕйраг темӕ – регионалон дзыллон информацион фӕрӕзтӕ рапарахат кӕнын сайтты ӕмӕ социалон хызӕгты. Сӕлбиты Алан куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ информацион технологитӕ царды ахсынц раззагдӕр бынат. Уыимӕ алы дӕсныйады къабазы дӕр. Уымӕй уӕлдай хъуамӕ нымӕцон технологитимӕ чи кусы, уый зонгӕ уа сӕ сӕйраг домӕнтимӕ дӕр. Ӕмӕ хъуамӕ ӕхсӕнад уыцы информацион технологитимӕ ӕмдзу кӕна. Уый тыххӕй та хъуамӕ хӕрзхъӕд ӕмӕ оперативон ӕгъдауӕй традицион дзыллон информацион фӕрӕзтӕ къӕпхӕнгай рахизой нымӕцон хызӕгтӕм. Нымӕцон технологитӕ ӕртӕккӕ сты кӕмфӕнды дӕр. Ахуырадӕй райдайӕмӕ фӕуы журналистикӕйӕ. Мах хъуамӕ радзурӕм абон куыд не нтыстдзинӕдтыл, афтӕ нӕ риссаг фарстатыл дӕр. Кӕмӕндӕр хуыздӕр цы рауад, уымӕ дӕр байхъусӕм, бафӕрсын худинаг никуы уыди, фӕлӕ нӕхицӕн хорз цы уайы, Уый та равдисынмӕ зӕгъын адӕмӕн, кӕсут-ма, къуылымпы кӕнут ацы хабӕртты, мах та уыцы хабӕртты сӕрӕндӕр стӕм сымахӕй. Ӕмӕ иннӕрдӕм хабар, уыдон цӕмӕй сты сӕрӕндӕр, уый фенӕм, ӕмӕ афтӕ кӕрӕдзимӕ дзургӕйӕ, кӕрӕдзийӕ фӕрсгӕйӕ, сындӕггай мах хъуамӕ саразӕм иу дзӕбӕх нысан, хъуамӕ адӕмӕн ног технологитӕ хӕссой пайда. Белоруссийы информацион агентад «Спутник»-ы ӕрӕмбырд сты бынӕттон регионалон информацион фӕрӕзты разамынд ӕмӕ сӕ кусджытӕ. Уыдон байхъуыстой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕм ӕмӕ сӕм радтой сӕхи фарстатӕ. Уый фӕдыл Сӕлбиты Алан ӕмӕ Фидараты Юри та Белоруссийы регионалон журналисттӕн фӕхай кодтой сӕ фӕлтӕрддзинадӕй. Уӕдӕ уыдон дӕр радзырдтой, нымӕцон хызӕгтӕ цы пайда хӕссынц, уый тыххӕй. Не секрет, что сейчас все региональные СМИ так или иначе приступили к переходу на цифровую, ну или сетевую платформу. То есть развивают свои сайты, телеграм-каналы, YouTube телевидение, онлайн-телевидение, стримовые потоки. Мы решили собрать наших партнеров, нашей региональной редакции для того, чтобы ну, аккумулировать лучший опыт и, с другой стороны, аккумулировать проблемы, которые возникают. Нужно убедить исполкомы, местную власть, которые выступают учредителями большинства региональных изданий, вложиться в цифровизацию своих региональных СМИ. На следующем этапе это окупится, во-первых, прямым доступом к аудитории и к их проблемам, той самой обратной связи, которую ищут местные исполкомы. С другой стороны, это позволит и в рамках республики объединить сетевые платформы и, ну, если хотите, суверенизировать наш национальный контент. Мадзалы сӕйраг нысан у, цӕмӕй традицион информацион фӕрӕзтӕ нымӕцон хызӕгтӕм сабыргай рахизой ӕмӕ журналисттӕ ног мадзӕлттӕй ӕххӕстӕй пайда кӕнын райдайой. Ӕмӕ ма уыимӕ ӕрмӕг ӕнцонӕмбарӕн куыд уа. Ахӕм практикон семинартӕ регионалон дзыллон информацион фӕрӕзтӕн сты пайда, зӕгъынц мадзаларазджытӕ. Фидӕны ма информацион технологиты ӕмӕ бастдзинады управленимӕ ис бирӕ фӕндтӕ. Фӕнды сӕ рауадзын сӕрмагонд ахуырадон методикон ӕрмӕджытӕ дӕр. Уыдоны фӕрцы дзыллон информацион фӕрӕзты чи кусы, уыдон базонгӕ уыдзысты ног технологиты сусӕгдзинӕдтимӕ. Къутӕрты Айдӕ Битъиты Давид, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны скъолаты директорты хӕдивджытӕн мӕскуыйаг программӕмӕ гӕсгӕ сарӕзтой дӕсныйад бӕрзонддӕр кӕнын ахуыртӕ. Цӕуынц ахуырады кусджыты зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн институты. Архайдтой дзы фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Уыдис дзы онлайн-трансляци. Уый фӕрцы йӕ бон кӕмӕн не сси ӕрбацӕуын, уыдонӕн уыд фадат мадзалмӕ байхъусын, фенын ӕмӕ хатдзӕгтӕ скӕнын. Ахуыртӕ цӕуынц ӕртӕ къуырийы дӕргъы. Абон та Мӕскуыйӕ ссыд сӕрмагонд къамис. Уыдон архайджытӕн бӕстонӕй радзырдтой программӕйы ахадындзинады тыххӕй. Современные технологии Нырыккон технологитӕм ахӕссӕн ис видео 360, зӕгъгӕ, нырыккон информацион фӕрӕзтӕ дӕр. Уыдонӕй алкӕй бон дӕр у спайда кӕнын, лӕвӕрд цӕуынц сӕрмагонд хъусынгӕнинӕгтӕ дӕр. Уыдоны фӕрцы ахуыргӕнӕгӕн фадат ис ахуырдзаутӕн ӕрмӕг ссарын ӕмӕ дзы спайда кӕнын. Ног ахуырадон методикӕтӕй хуыздӕр куыд пайда кӕнын хъӕуы, скъоладзауты ахуырады хӕрзхъӕддзинад бӕрзонддӕр кӕнынӕн цавӕр уавӕртӕ скӕнын хъӕуы, уыдӕттыл ӕрдзырдтой институты. Бирӕгъзӕнджы скъолайы разамонӕджы хӕдивӕг Ботъоты Иринӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы курсытӕ сты тынг ахсджиаг. Мӕскуыйаг ахуыргӕнджытӕ нын тынг бирӕ ногдзинӕдтӕ ӕрхастой ӕмӕ тынг бацархайдзыстӕм мах дӕр, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ скъоладзаутӕ сӕ зонддзинӕдтӕ бӕрзонддӕрмӕ уӕрӕхдӕр кӕной. Фидӕны мах дӕр ахуыргӕнӕджы йӕ куыст ивын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ рӕстӕг йӕ бынаты нӕ лӕууы. Раздӕры сывӕллон ӕндӕрхуызон ныртӕккӕйы сывӕллонимӕ ног мадзӕлттӕй архайын хъӕуы. Уыдӕттыл се ппӕтыл дӕр мах кусӕм. Нырон цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы ӕрцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй боны информацион хъӕзныгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр. Цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон Уазиты Зӕлинӕйы ныхасы бар. Паддзахадон Думӕмӕ рагагъоммӕ ӕвзӕрстытӕ нӕ хъӕуы кӕнын. Уый тыххӕй фехъусын кодта Владимир Путин парламенты дӕллаг палатӕйы депутаттимӕ ныхасгӕнгӕйӕ. Сӕрмагондӕй та ӕрдзырдтой Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй. Раздӕр Думӕмӕ рагагъоммӕ ӕвзӕрстыты фӕндон бахаста депутат Александр Карелин. Иннӕ депутат Валентина Терешкова бахаста хъӕппӕрис президенты рӕстӕджы ӕмгъуыд сног кӕныны тыххӕй. Владимир Путин уыцы хъуыдыимӕ не сразы. Уӕлдайдӕр Конституцимӕ хаст ивддзинӕдтӕ хъӕлӕсгӕнгӕйӕ фидаргонд куы рцӕуой, уӕд. Президенты бартӕ аивынӕн ӕмӕ йӕ разамынды фӕткӕн ницы ӕфсон ис. Бӕстӕйы райрӕзтӕн хицауады ивынад пайда у, фӕнысан кодта президент. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ Паддзахадон Думӕ Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны закъоны проект сфидар кодта йӕ дыккаг ӕркасты. Уӕлахизы боны 75 азы кадӕн Цӕгат Кавказы цыппар регионы сараздзысты велосипедтыл дугъ. Йӕ дӕрддзӕф уыдзӕн 202 километры. Йӕ архайджытӕ равӕрдзысты дидинджытӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты егъаудӕр тохтимӕ баст цыртдзӕвӕнтыл. Мадзал райдайдзӕн майы Кӕсӕг-Балхъары. Дарддӕр Цӕгат Ирыстон, Мӕхъӕл ӕмӕ Цӕцӕны республикӕтӕ. Акци цӕуы Иугонд Кавказ Уӕлахизы боны 75 азмӕ проекты фӕлгӕты. Йӕ амидингӕнджытӕ рамбылдтой Уӕрӕсейы президенты грант. Спортивон клуб «Рамзан»-ы разамонӕг Мурат Халакоевы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм мадзалы руаджы регионты хсӕн фӕсивӕды бастдзинад фидардӕр кӕны. Велосипедтыл дугъы архайдзӕн 30 адӕймагӕй фылдӕр. Райдайдзӕн Налцыккы. Уӕлахизы монументы бынатӕй уый фӕстӕ арӕзт уыдзысты Елхотмӕ, Ӕрджынарӕджы цыртдзӕвӕнмӕ. Велосипедтыл дугъ фӕуыдзӕн Цӕцӕны республикӕйы Ахмат Кадыровы номыл мемориалон комплексы цур. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ проект гӕнӕн ис ӕмӕ цӕудзӕн ӕрвылаз. Ӕрыдоны районы Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйы кусджытӕ ӕстӕм мартъийы бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕ ракодтой мидхъуыддӕгты министрады ветерантӕн. Арфӕтӕ ӕмӕ лӕвӕрттимӕ ӕнахъом сывӕллӕтты хъуыддӕгты фӕдыл хайады кусджытӕ бабӕрӕг кодтой мидхъуыддӕгты министрады раздӕры кусӕг Елена Иванова-Литвиновайы. Уый уазджытыл ӕхсызгонӕй бацин кодта. Елена Иванова бирӕ ӕзты фӕкуыста, йӕ куысты фӕндаг райдыдта инспекторӕй ӕмӕ суанг хайады разамонӕджы онг. Ӕмткӕй райсгӕйӕ йӕ уарзон куыстӕн снывонд кодта дыууын ӕхсӕз азы. Мадзалы кӕронбӕттӕны барадхъахъхъӕнджытӕ ветеранӕн загътой бузныджы ныхӕстӕ, фӕсивӕды хъомыладмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй. Мӕздӕджы районы пъӕлицӕйы кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц цӕстфӕлдахӕн митимӕ баст уголовон хъуыддаг. Телеуынынады журналисттӕн зиан ӕрхастой 54 мин сомы бӕрц. Мӕздӕджы районы пъӕлицӕйы хайадмӕ ӕххуысагур ӕрбацыд 52 аздзыд бынӕттон цӕрӕг. Сылгоймаг куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕм телефонӕй ӕрбадзырдта ӕрыгон нӕлгоймаг. Йӕхи схуыдта банчы кусӕг. Куыд радзырдта, афтӕмӕй сылгоймаджы картӕйы сисынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ӕхца бахъахъхъӕныны тыххӕй банчы мӕнгкусӕг бадомдта картӕйы номыртӕ ӕмӕ сылгоймаджы телефонмӕ цы хъусынгӕнинаг ӕрбацыд, уый. Нӕлгоймаджы домӕнтӕ ӕххӕстгонд куы ӕрцыдысты, уӕд сылгоймаджы картӕйӕ фесӕфт 54 мин сомы. Ныртӕккӕ ацы цауы фӕдыл арӕзт цӕуынц сгарӕн-агурӕн мадзӕлттӕ. Нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Уӕлахизы боны 75 азы кадӕн цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты хсӕн ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд цӕуы проект «Герои былых времен в сердце моем». Февралы мӕйы кӕрон ӕнӕкоммерцион организаци «Комсомол Осетии» проект рамбылдта президенты грант. Йӕ бӕрц 499 мин сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ бахардз кӕндзысты фарӕстӕм майы бӕрӕгбонимӕ баст мадзӕлттыл. Цӕмӕй ма сцымыдис кӕндзысты бӕрӕгбон, уый базоныны тыххӕй абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны регионалон организаци «Комсомол Осетии» сӕрдары Зӕнджиаты Чермены. Чермен, дӕ изӕр хорз. Кӕй изӕр хорзӕх. Бузныг, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Фыццаг уал аныхас кӕнӕм, грант куыд рамбылдтат, уый тыххӕй, йӕ ӕууӕлтты тыххӕй ма нын радзур. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы стод Ирыстоны адӕмӕн уымӕй кадджындӕр бӕрӕгбон нӕй, стод Хуыцау зӕгъӕд мӕ нын макуы алӕд. Фарӕстӕм маймӕ хъӕлмӕ кӕсӕм. Хъыгагӕн, бирӕ адӕмыхаттӕ рох кӕнын райдыдтой, нӕ фыдӕлтӕ цы хӕст рамбылдтой ӕмӕ цас адӕм фервӕзын кодтой. Мӕнӕ зӕрды уыди, цӕмӕй абон нӕ фӕсивӕд хуыздӕр базоной нӕ хъайтарты номтӕ, Значит, куыд цыдысты хӕсты рӕстӕг, хӕцӕн бынӕттӕ кӕм, кӕм цыдысты, Ирыстон чи царди, уыдон сӕхи куыд хъайтарӕй равдыстой. Президенты грантмӕ ӕцӕгӕн ӕмӕ рагӕй нӕ цӕттӕ кодтам, фӕлӕ нӕ бафӕндыди, цӕмӕй исты пайда ӕрхӕсса ӕмӕ къамис уынаффӕ чи хаста, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, мӕ загътой, значит, хорз программӕ бацӕттӕ кодтам, ӕвӕццӕгӕн, фӕсивӕдӕн хорз уыдзӕни, мӕ нын уыцы грант снысан кодтой ацы азы. Цавӕр мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕндзыстут проектмӕ гӕсгӕ? Фыццаджыдӕр нӕм ис ахӕм хъуыдытӕ, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд, скъоладзаутӕ, университетты ӕмӕ институтты чи ахуыр кӕны, уыцы фӕсивӕд нӕ фарсмӕ ӕрлӕууын кӕнӕм, цӕмӕй сӕхӕдӕг сӕхи къухтӕй, сӕхи сӕрызондӕй ныффыссой хӕсты цаутӕ цыди, нӕ Ирыстоны хӕстмӕ чи ацыди, сӕхи хъайтарӕй чи равдыста, абон ном дӕр кӕй ӕрхъуыды кӕнӕм, цӕмӕй уыцы фӕсивӕд сӕхӕдӕг уыдон ном ӕрхъуыды кӕной. Уый тыххӕй мах скодтам конкурс, цӕмӕй мӕнӕ Ирыстоны цы цырттӕ ӕмӕ цыртдзӕвӕнтӕй комплекстӕ дзы ис, ис дзы мемориалон фӕйнӕгтӕ бирӕтӕн. Бирӕ уынгтӕ мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы сты, уӕд районты хӕссынц хъайтарты ном. Уыдон иуылдӕр фыстгонд куыд ӕрцӕуой, цӕмӕй кӕй тыххӕй конд сты, цавӕр цауты фӕдыл конд сты, чи сӕ скодта, цы рӕстӕг конд ӕрцыдысты, цӕмӕй уыцы материалтӕ иумӕ ӕрымбырд кӕнӕм ӕмӕ рауадзӕм иу альбом. Ирыстоны уыцы адӕмӕн сты, уыцы цаутӕн цы бынӕттӕй цы цырттӕ ӕвӕрд ӕрцыди. Мӕ альбомы хуызӕн нӕ зӕрды рауадзӕн сты, уӕд нӕ фӕндыди, цӕмӕй мӕнӕ абон интернеты дӕр куыд ӕй зоной, что фӕсивӕд сӕ бон интернеты дӕр фенын куыд уый. Уый иу фарста. Иннӕ фарста уыди, уыцы хъуыддаджы хуыздӕр йӕхи чи равдиса, уыдонӕн нӕ зӕрды уыди, мӕнӕ Ирыстоны зӕххыл хӕсты хӕст кӕм цыди, Кавказ бахъахъхъӕныны рубеж кӕм цыди, Йом нын нӕ зӕрды ис экскурси скӕнын. Фыццагӕн 10 экскурси уыдзӕни, уыдзысты дзы алы районӕй скъоладзаутӕ, сӕхи хуыздӕр чи равдыста. Мӕ сын равдисдзыстӕм, значит, Аллея славы райдайдзӕни Дзӕуджыхъӕуы, Стелла, город воинской славы, уый фӕстӕ Барбашова поле, Елхотты цы цыртдзӕвӕн ис Ӕрджынарӕджы хъахъхъӕнджытӕн, уый. Семӕ уыдзӕни экскурсоводтӕ, чи сын ӕй радзурдзӕни, значит, Ирыстоны цы цавӕр хӕст цыди, стод Ирыстон чи хъахъхъӕдта, мӕ чи равдыста, уыдоны тыххӕй дӕр. Фӕндыди нӕ, цӕмӕй фылдӕр фӕсивӕд ӕрӕмбырд кӕнӕм нӕ проекты алыварс, цӕмӕй райсомы бон сӕхи бон уа иннӕ кӕстӕртӕн дзурын нӕ историйы хъуыддӕгтӕ. Фыццаджыдӕр нӕ фӕндыди, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд раздахӕм мӕнӕ патриотизм кӕй фӕзӕгъӕм, нӕ дзургӕ арӕх фӕкӕнӕм, фӕлӕ нӕ рох кӕнын райдыдта. Райсом бон кӕстӕртӕм кӕсы, мӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕ куы нӕ уарзой, сӕ адӕмы куы нӕ уарзой, сӕ истори куы нӕ хъахъхъӕной, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг хорз нӕ уыдзӕни. Мӕнӕ фӕндыди, цӕмӕй фыццаджыдӕр иуыл бацархайӕм уый. Мӕнӕ ацы конкурсы уӕлахиздзауты кӕд хъуамӕ сбӕрӕг кӕнат? Мӕ сӕ куыд схорзӕхджын кӕндзыстут? Райдыдтам ӕй ноябры йе 10 апрельмӕ цӕуы куыстӕ хъуамӕ махмӕ ӕрбахӕссой. Значит, мӕй дӕргъы къамис бакусдзӕни, сбӕлвырд кӕндзысты хуыздӕр куысттӕ кӕмӕн чи скодта. Уыдзӕн дзы дыууӕ фыццаг бынаты, дыууӕ дыккаг бынаты, дыууӕ та ӕртыккаг бынӕттӕ. Уыцы куысттӕ иуылдӕр альбоммӕ хъуамӕ бацӕуой, скъоладзаутӕ кӕй скӕной, афтӕ нӕ фӕндыди. Къамтӕ, кӕй ныффыссой, уыдон. Ӕвӕццӕгӕн, скӕндзыстӕм майы кӕрон се ппӕтӕн ӕмбырд, ӕмӕ уыцы ӕмбырды сын хъуамӕ лӕвӕрттӕ скӕнӕм ӕмӕ сын адӕм хсӕн арфӕ ракӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы бӕрӕгбонӕн ис йӕхи цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕ. Мӕн ацы бӕрӕгбон цы стыр бӕрӕгбон нӕм ӕрхӕццӕ кӕны, гӕнӕн ис мӕ радзурат цавӕрдӕр сӕ цавӕрдӕртӕй иу цалдӕр. Йӕ райдайӕн куыд загътон, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ахӕм бӕрзонд ӕвӕрд нӕм никуы уыдзӕн иу бӕрӕгбон дӕр. Стод афтӕ фӕзӕгъынц хистӕртӕ, макуал нӕ бахъӕуӕд ахӕм бӕрӕгбон. Мӕ абоны куы ферох кӕнӕм мах, мӕ мӕнӕ искӕмӕн куы бабар кӕнӕм, мӕнӕн абон хахуыртӕ чи кӕны, стод чи ферох кодта, ӕндӕр бӕстӕты чи сӕ фервӕзын кодта, уый раст нӕ уыдзӕни. Хъуамӕ нӕ фӕсивӕд зоной, уыцы хӕс чи рамбылдта, цас туг ныккалдтой нӕ хистӕртӕ, уӕд хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ сӕрыстыр уой сӕ фыдӕлты кадӕй. Ёй куы нӕ аивӕм, значит, мах адӕмы хсӕн, нӕ фыццаджыдӕр фӕсивӕды хсӕн, уӕд раст нӕ уыдзӕни. Адӕймаг йӕ фыдӕлты кадӕн аргъ куы нӕ кӕна, уӕд сӕфты къахыл лӕууы. Мӕнӕ фыццаджыдӕр ёй хъуамӕ хъуыды кӕнӕм, значит, уыцы бӕрӕгбонӕн нӕ мидӕс ёй мидӕг и. Бӕрӕгбоны сӕрмагонд программӕ цӕттӕ у ис афтӕ зӕгъӕн, ныртӕккӕ цӕуынц цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Уый хорз у. Ныр та мӕ фӕнды бафӕрсын регионалон организаци Комсомол Осетии куысты тыххӕй бӕлвырддӕр мӕ фӕнды байхъусын, цӕимӕ баст у, чи дзы архайы, мӕ йе ргом фылдӕр чи здахы? Йӕ ном Комсомол Осетии хуыйны, фӕлӕ иронау дӕр ын ис тӕлмац Ирыстоны фӕскомцӕдис, кӕддӕр афтӕ хуындыстӕм. Дыууӕ азы размӕ уыди 100 азы фӕскомцӕдис куы сарӕзтой, уӕд мӕ дзы чи куыста, уыдон сӕ ӕрыгоны бӕттӕ нӕ рох кӕнынц. Ӕвӕццӕгӕн мӕ йе хсӕн ахӕм хорз бастдзинад баззади, мӕ нӕ фӕндыди, цӕмӕй мах цы зыдтам, Мах куыд куыстам фӕсивӕдимӕ, ёй абоны хицауадӕн дӕр куыд бацамонӕм, стӕй фӕсивӕды дӕр куыд сахуыр кӕнӕм. Фыццаджыдӕр фӕскомцӕдис куыста, цӕмӕй паддзахады патриоттӕ рӕза. Мӕнӕ иу хатт ма зӕгъын, цӕмӕй сӕм Уарзондзинад уа фыццаджыдӕр сӕ адӕмӕн, сӕ паддзахадыл, хистӕрты куыд нымайой, ӕрдхӕрд цы уый куыд зоной, бинонтӕн аргъ чи кӕна, куыд кӕной, уыдон сахуыр кодта. Бирӕ хъуыдытӕ нӕм баззади, нӕ уӕд нӕм Уыцы рӕстӕг куыд куыстам, значит, уыцы хъуыддӕгтӕ рох кӕнын райдыдтам. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ раст нӕу, адӕм раздӕр цы уыди, уый афтӕ куы ахахх кӕной ӕмӕ куы зӕгъой, уыдон иуылдӕр ӕвзӕр уыдысты ӕмӕ нӕ нал хъӕуынц, зӕгъгӕ, уый раст нӕу. Бирӕ хорздзинӕдтӕ уыди раздӕр дӕр Совет, Советон Цӕдисы, уый размӕ паддзахады рӕстӕг цы бӕстӕ уыди, уым дӕр уыди хорздзинад ӕмӕ сын рох кӕнӕн нӕй. Адӕймаг йӕ историмӕ, йӕ фыдӕлты иу хатт ма зӕгъын, кӕд ӕмӕ истори куы рох кӕна, нӕ, уӕд уый сӕфты къах у. Ёсы фыццаджыдӕр нӕ хъуыды уыди, мӕнӕ хицауадӕн баххуыс кӕнӕм, нӕ бон цас у, уымӕй фӕсивӕд хъомыл кӕнынмӕ. Мӕ сӕ хорздзинӕдтыл ахуыр кӕнын дӕр нӕ фӕнды. Цыдӕр хъуыддӕгтӕ уже арӕзт ӕрцыди, бирӕ фӕсивӕд дзы архайдта, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕцӕгӕр ма сӕ дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм афтидмӕ нӕ кӕй дзурӕм, уыцы программӕйы тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма нӕм ноджы хъуыдытӕ ис, ноджыдӕр ма. Ныр кӕд кӕстӕр фӕлтӕры тыххӕй дзурӕм, уӕд куыд загътам, афтӕмӕй патриотон хъомылад нӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ, фӕлӕ уымӕй уӕлдай ма кӕстӕр фӕлтӕр куы райсӕм, уӕд риссагдӕр фарстаты хыгъд цӕмӕй, цӕмӕй конд у? Цавӕр риссагдӕр фарстатӕ ма ис кӕстӕр фӕлтӕрӕн мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Кӕддӕр-иу зондджын хистӕрӕй фехъуыстон иу арфӕйы ныхас. Ма арфӕ кодта кӕстӕртӕн. Ӕмӕ сын загъта ахӕм ныхас: Уӕ хистӕрты сӕрыл куы хъуыды кӕнат, уӕ ныййарджыты сӕрыл, уӕд никуы фӕрӕдийдзыстут. Мӕнмӕ кӕсы, цыма ма уый тынг раст хъуыды у. Мӕнӕ абоны рӕстӕг скъолайӕн бабар кодтам нӕ цоты хъомыл кӕнын. Университеттӕ сты, уӕд куысты бынӕтты кӕм сты, уым дӕр сын афтӕ зӕгъӕм, сымах нын нӕ цоты схъомыл кӕнут. Уый раст нӕу. Фыццаджыдӕр цот хъуамӕ ныййарджытӕ хъомыл кӕной. Хӕдзары цы уынынц, хӕдзары ныййарджытӕ сӕхи куыд дарынц, ӕддейы дӕр уыцы хабӕрттӕ кӕнынц. Мӕ уал райдайын хъӕуы уырдыгӕй. Мӕ афтӕ куы фӕзӕгъынц, мӕнӕ фӕсивӕд ӕндӕрхуызон ахӕм нӕу, ӕз та афтӕ зӕгъын, абоны фӕсивӕд у бирӕ хуыздӕр. Мӕнӕ раздӕр чи уыд, уыдонӕй зондджындӕр у, фендджындӕр у, фылдӕр зонут, нӕ уӕ бакаст дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ хуыздӕр у, нӕ уӕ гӕнӕнтӕ дӕр фылдӕр сты. Фӕлӕ бирӕ хъуыддӕгтӕ сӕ ахуыр кӕнын хъӕуы. Бирӕ цыдӕртӕ нӕ зонынц. Сӕхи бар сӕ ныууагъта, мӕнӕ телеуынад, бирӕ хӕттыты сын хорздзинӕдтӕ нӕ дзурынц, фӕлӕ мӕнӕ кӕмдӕр цыдӕр бӕллӕх ӕрцыди, мӕ йой кой кӕнынц, мӕ хорз адӕмы кой кӕнын хъӕуы. Хорз фӕндагыл куыд цӕуын хъӕуы, уый сын амонын хъӕуы. Мӕ уӕд нӕ фӕсивӕдӕй сӕрыстыр уыдзыстӕм. Фыццаджыдӕр мӕнӕ фӕсивӕды кой чи кӕны, уыдон хъуамӕ хъуыды кӕной. Раст сӕ раст фӕндагыл сӕ куыд саразӕм, уый. Ома хъомылады... Хъомылады, значит, кӕмӕ кӕсы, уыдон иуылдӕр хъуамӕ дзургӕ ма кӕной, фӕлӕ архайгӕ кӕной. Цӕмӕй равдисон цы царды куыд растдӕр кӕнын хъӕуы, уыцы хъуыддаг, мӕнӕ ацы хъуыддаг, йӕхи куыд дарын хъӕуы уынджы дӕр, хистӕрты хсӕн, ӕрдхӕрдты хсӕн дӕр. Йӕ ахуыргӕнӕгмӕ фӕстӕмӕ чи сдзурына, уый хъуамӕ уыл чидӕр ӕй баурома ӕмӕ йын уайдзӕф бакӕна, афтӕ кӕнӕн нӕй, зӕгъгӕ. Мах та сын сӕ сӕл рагӕпп кӕнӕм ӕй хатты. Фӕлӕ ма ӕз иу хатт афтӕ зӕгъын, тынг хорз фӕсивӕд нӕм рӕзы, афтиддӕр сӕ хъӕуы раст фӕндагыл аразын. Хорз. Афтӕ ма бафӕрсдзынӕн регионалон организаци Комсомол Осетии йӕ размӕ цавӕр хӕстӕ вӕры? Мӕнӕ 2009 азы йӕ размӕ цавӕр хӕстӕ вӕры? На, фыццаджыдӕр нӕ загътон, значит, нӕ нӕ размӕ сӕвӕрдтам уыцы хӕс, паддзахады баххуыс кӕнӕм мӕнӕ фӕсивӕды раст фӕндагыл саразын. Нӕхӕдӕг цы зонӕм, уый дӕр дзурӕм, стӕй мӕнӕ абоны рӕстӕг цы ног хабӕрттӕ цӕуы, уыдон дӕр куыд базоной, мӕ уыдон дӕр куыд царды куыд ӕрцӕуой, уый дӕр нӕ фӕнды. Фыццаджыдӕр мӕн уыцы проект скӕнын нӕ фӕнды, фӕлӕ ма йын уыдзӕни дарддӕр нӕ зӕрдӕ ахӕццӕ кӕныны, ахӕссын. Загътон ын, альбом дӕр нӕ зӕрды скӕнин, значит, Ирыстоны хорздзинӕдтӕ цы уыдоны алыварс фылдӕр хъуамӕ дзурӕм. Нӕ фыдӕлтӕм цы кад уыди ӕмӕ сын цы хорз миниуджытӕ уыди, уыдоны кой дӕр фылдӕр дзурын хъӕуы. Ирыстонмӕ ис бирӕ фӕзминаг адӕм. Мӕ сӕ искуы хатыр хъуыды кӕнӕм, значит, фӕлӕ нӕ рох вӕййынц. Олимпиаг чемпион чи сси, уый хуымӕтӕгӕй не сси. Значит, мӕнӕ Джерджаты, значит, дирижер чи у Валерий Абисалович, уый дӕр хуымӕтӕг не сси, значит, мӕнӕхъӕн зӕххы къори нӕ базыдта, йӕхи хъаруйӕ ссыди. Бирӕ фыдӕбон кодта, бирӕ бакуыста. Мӕнӕ ма ахӕм адӕм бирӕ, уыдон хъуамӕ у фӕзминаг. Нӕ кӕстӕртӕн дзурӕм, уыдоны хуызӕн уӕ бон у суӕвын, значит, уӕ зонд, уӕ хъару, уӕ бон кусын куы уа, куы архайат уӕхӕдӕг, уӕд уӕ ахӕм лӕгтӕ рауайдзӕн, зӕгъгӕ. Уыдон сын хъуамӕ уой фӕзминаг адӕм. Бузныг, Чермен, абон нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ма иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыди Цӕгат Ирыстоны регионалон организаци «Комсомол Осетии» сӕрдар Зӕнджиаты Чермен. Ныхас кодтам, Уӕлахизы боны 75 азы кадӕн цавӕр мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕнынц, уый тыххӕй. Махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.